ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯗꯤꯖꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯃꯥꯁ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯁꯥꯅꯤ ꯃꯨꯈꯔꯖꯤꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁ ꯄ꯭ꯂꯦꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯀꯦꯠꯇ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 1,000 ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯖꯤꯂꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯟꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯦꯡꯛ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ UPIꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯧꯊꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯁ ꯄ꯭ꯂꯦꯕꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯑꯃꯅ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨ ꯄꯤꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯁ ꯄ꯭ꯂꯦꯗ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯎꯡꯕꯤ 119 ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁ ꯄ꯭ꯂꯦꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯗ ꯁꯤꯇꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯖꯦꯞ ꯀꯧꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯖꯦꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯞꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯁꯤꯇꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯤꯖꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯞꯅꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯁꯤꯇꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤꯠ 30 ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯞꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯁꯨ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯈꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯟꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯒꯤ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯊꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯤꯟꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ,
Nangna tumdringayda aina semlibasing asi hana khara chakho hairami. Adubu Jebnasu chak lamba asina maram oibna nupisna piraglibasi chage haina tawrami. Maduda Yebna nupisna piraglibasi chaba horku matam astadi mahangna yamna hainadarduna chadabida lerami. Masina maram oibna mahangna chage tawribasing asibu nupisda loina pisalami. Adubu mahaki mamangna phamdu leribu nupisinadi Yebna piraglibasing asi loina chathoklami. Amuksu Jebna nupisda sumna hairami. Ising glass amda piro haiduna mahang ising bude thaklami. Jebna amuksu sumna hairami. Nangi phone amukta piro ai yumda phone amukta tawchige hairami. Madude nupisina pakum asunu piraglami. Aidi maham mastai tomda leiribani. Aigi ni habada maham mastai kanamta leite. Masina maram oibna aigi famda phone su darka oide hairami. Amuksu nupisina Jebta sumna hairami. Hauzik asi ahing waisilagle nangna maham mastai chakhraganu. Nang yum masida tumlo hairami. Masig matungda Jebsu upai leiterduna Famung asida tumlagaina tawbu matam asitadi mahaki mahamdadi tumningba amda fawramde. Nongala matung Jebna mikap tholoko matam asitadi hairiba nupi asida tumdu lerami. Maduda Jebna mu nupi asida tumliba asigi khudong chaba silawarduna mahang maham asida chakragaiduna tholoko matam asitadi mahang leramliba maham asidi yamna ngakninga oiba nung ngatana questionba yamna luraba surungama oirami. Madugisi matakta mahangna kumdanu lakhiba Yod ke thori ki kaira asig maraka laka matam astadi hairiba kaira asi leramde. Adubu mahangna uriba kaira asidi atemba kaira ama khidang oirami. Madude mahangna masumna khalami aina uriba kaira asig manakta aina di chatpa ngamlo haina khalami. Masig matungda mahangna nupi sin leiriba yum masig maratong halaklami. Adubu matam astadi hairiba nupi asidi makeup thok tabida tumdu lerami. Masina baram wabana Yebna mahaki camera asi lokthokuna maham asida mahana uribasing asi yamna ngai haina khanduna maki camera asina mathang namdu lerami. Amuksu nupi asigi yum asigi nakanda yamna chawra polang amasu lerami. Tanja astadi tumdu lehoba nupi asi maki yum asli mapan tholaktuna maki yum asigi tinnasu semlami. Maduri Jebna mu nupi asida sumna hairami. Ngarang numidang aina kumtharakiba yona saba yamna sangba kaira adu karade chakrage hairami. Adubu nupi asina di pakum amata piraglumde. Maduri Jebna masumna khalami nupi isina pakum amata piraktrabadina nupi isin tawriba thabak asi mateng oina pangsalage haiduna nupi isina tawriba thabak asi mateng pangsalami. Makhoini na thabak asi tawba lorega nupi isina Jebta sumna hairaglami. Nangna hayeng phawa maham asi leiba tarabadi nangna hairiba thawridu maham asida soidana atopa miyuabana soin thadarakani hairami. Maduda Jebna mu atekpa karak asida yengduna mahangna sumna khalami ai ching asing mathakta bunda kakhatuna Kairak asig manakta yaunaba chalukhige haiduna mahangna ching asig mathakta kakhalakpa matam astadi mahakti kairak asig fawu yobang ngamlamde. Masina maram obna Yebsu upai leiterduna nupi asina leriba yum asig manakta halaktuna maham asi leriba handpump asig manakta mahaki moliba firon sing asi suba hawrlami. Matam astadi nupi asina muk Jebki manakta laktuna nupa asi moliba firon si subige haiduna ising kya amadi handpump astagi lakthoklami. Adubu Jebna di nupi asina sumna hairami. Nangna aigi firon subugi darkar oide ai yamna thuna maham astagi thoktuna aigi city tuda chatninge hairami. Madude nupi asina mu Jebta sumna hairaglami nangna maham astagi yamna thuna chatninglibasi nangi yumda nangi nupina nangbu ngaiduna lehoribara hairami. Adubu Jebna di nupi sita pakum asuna piraglami aigi nupina yumda leiba tarabsu mahakti mamingtagi oina aigi nupi oidun leiribani mahakti angaupi nupi amani hairami. Madude Jebki waisi tabada nupi asina sumna khalami Jeb hairibu nupa asina atopa nupi amataka relation thamdiri habse mahana khalami. Numidang orakong matam asitadi nupi asite tumkhirami. Adubu Jebna masumna khalami yod ki yamna sanglaba kairak adu maham asida mu leram lagani haina khanduna mahang yum masig manungdagi thorlami. Adubu hairiba thawri asite amata leramde. Nongala matung Jebna maham asitagi nathoktu chatnabagi nupi asig yum asig manungda kari leiga haiduna koyeng lakong matam asitadi machin tumba singjang macha ama lerami. Masig matung Jebna hairiba singjang asi usinaduna nung asida tinduna kairak asi yaunaba karakko matam astadi mahakti kairak asi marakta yaudabida ching asidagi taraglami. Matam astadi mahangna purakhiba singjang asina maram oibana mahaki makhong asida yungdu lerami. Masina maram oibana Jebna ai bungto kanbiu haiduna nupi sida kanna laudu lerami. Madude nupi asina Jebki manaka laktuna Jeb asibadi mahaki yum asig munga pusanduna mahaki sokliba makhong asi fanabagi phi amasu kibirami. Nongala matung Jebna mamit pangtholka matam astadi mahak asi sokladuna phamung asi mathakta hiptu lerami.
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯗꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯤꯖꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯌꯦꯞꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯦꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯀꯩꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯩꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯦꯞꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯦꯞꯇꯤ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯞꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯨꯡ ꯍꯥꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯞꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯦꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯖꯦꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯦꯞꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯦꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯞꯇꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯩꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯦꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯞꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯞꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯤꯕ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
ngasi nungthin ai bulangna khiba angang sing adu kanano aingon amta hairo hairami adubu nupi asina jebta pakum asuna piraglami nangna hangliba angang sing adu atai kanamta nati makhoi gini habda mama ba amta leitraba dijar asida kocha chatun leba ngausana ba angang ngatani hairami aduga musu nupi asina jebta sun hairami nangna karigumba muhammad stegi nantoktuna chatkya aduna hanjanjana khanba tarbadi nangi punsida hena kutongtiba tholakani hairami matamastadi jebki masasi amna soladuna mahana kanna lawrami adubu singa sing mathakta mu mangonda lakna khiba angang sing si loina laklami matugi su mathakta angang sing sina yamna sorduna yebta jengdu lerami masig matungda jebna muhammad si lairik libasi tham pharaklami amuksu jebna sumda khalami ai huji tuminna nupi siga laiminabana hena faragane hana khalami masig matungda makhoini na kari makhrabu chadu lairing matam astadi nupi sina loina ubangolami jebna liliba furi si sagarami masig matungda nupi sina tarang amagi manungdagi nupi na setpagi dress amun lawthoktuna jebta lilu harami amuksu nupi sina jebta sumna harami aina nongonda piriba furi rasi nupi gini muhammad sida kanana thamlamno khangde nangna hairiba furi si lilu harami asumna sum matam hawkibnong jebna mahang leiriba yum asig nakanda injang napi thaba horami madugi sumathakta mathak asi leiriba angang sing asina makhoigi chana thaknabagi pochai kya amabu thauri sijinaduna makhara thadaraglami matam asida jebna sumna khalami aigi punsi asidi muhammad sida asumna sum leibana hena faragane hena khalami masig matungda angang sing asina pitaragliba pochai sing asu yengma matam asidi makhoigi chana thaknabada natana yugi botalam su jorami masig matungda nupi asina makhoina chana bi yel asu halagaina tawringa matam asida yebna munupi asida sumna harami nangna muhammad sida sukkuina leraglibasi nang nongmata muhammad sida nantoktuna chatkyana khandabra harami adubu nupi asina jebta pakum asuna piraglami nang amata udrabra aigi punsi sidi muhammad sida lairibasini harami adubu nupi sig waisi tabada yeb asidi gyanamda taramde numit asigi numidang asida mu jeb amati nupi asig makhoini si yu kharabu thaktu lerami adubu makhoi leriba yum asig mapanda mi myamna lagmu makhon tarami maduda jebna mahaki kada leriba singjang asi upaiduna yum asigi manungdagi mapana tholok matam astadi muhammad si leriba ngoksana ba angang sing asina tonga laba makeup kaya togduna yeb asibu lagna birami aduda jebna muhammad si lagliba ngoksana ba angang sing asibu halagaina tawba matam astadi hairiba angang sing asina mahasi faduna adugi matik ot ne birami madugi sumatakta mangonda karem kathaina rami masina maram obna yeb asi wakhan jamna nungairamdi amuksu jebna yum asing manunga chenselakuna mahangna pairiba singjang asina nupi sida tamduna sumna hairami muhammad si leiriba angang sing asi kanano nangna amukta ingonda yamna thuna hairo madugi sumatakta nangna yesibu yum asida fajanu thamliba natra hairami adubu nupi sinidi tumina leiduna jebta sumna hairaglami muhammad sida ikhoini ne leibada khudongthiba amda thokloi nangchu tumina leiyu aikhoini chahi ama muhammad sida leimina se hairami masig matungda yeb asi yu yama thakpa sin maram obna nupi asiga makhoini si ahing amadi leimina khirami madugi sumatakta makhoini si relation thamkhirami nongal matungda yebna makeup tholok matam astedi hairibu nupi asti maki phamung asta tumdu lerami masig matungda yebna yum masig manungdagi tholok matam astedi mahangna ukhong ma pairami adubu hairibu ukhong asidedi masing jamlaba botangi makhung kya ma lerami matam astedi yebna mahangna pairiba botangi makhum sing asing maramda karimta khalamde tasingmudi hairiba botol asig makhum asina takliba sidi muhammad sida ngasidagi ni chahi kya gi mamangdagi nupa kya laktuna muhammad sida leramboirami mataw sumna hawkhibana jebna muhammad si laireglibasi thani mapung pharaglami madugi simathakta jebna muhammad sida thakiba injang na pesing asi mana chongladuna loina hawgalaglami tanja sang sing asi mathakta anga amana jebna thariba hawragliba injang na pesu ubada yamna ngakladuna jebta sumna hanglaglami nang injang na pesing adu mataw karamna muhammad ru tharibano harami aduba jebna di tanja si khudongjaba si lawrage haduna injang na pi thariba sing maramda anga asta harami amuksu jebna anga asta sumna harami aina thaknabagi cold drink amata amukta piro harami amuksu jebna maki maithong asi nokchaduna mahangna sumna khalami hawjik ai muhammad stegi nanthoknabagi upay amade soina fanglagani haina khalami masing matungda jebna mu ka sing manungda famdu lering matam astadi falang asta photo ma thet purami aduda jebna mu nupi asta sumna harami falang si theli photo si kanagino harami adubu nupi sinidi jebta pakum asuna piraglami falang asi theli photo se aigi bogni adu mahasi karam matamna sikhibunu habadi aina khangde
Madugisin matakta aigi bossina aibudi yamna luna tawbire hairami amuksu nupi asina jebta sumna hairami ibo asina aingonda luna tawkiba singumna aigi puk manung asi yauriba anga asibu aina pokla matungda ibong na aingonda luna tawbiba singumna anga asijo aina yamna luna tawbigani hairami matam astadi nupi asi gwai sitabada yebna loina khangmangalami nupi asi pregnant oire haibasi aduba jebna di nupi song sumna hairami nangna maham asida matau karamna angang pokadrubno madugi sumatakta nangna polokpa angang asidi maham asi leiriba mathong maram chadaba miyoi sing asina soidana lakna bigini hairami adubu nupi asina di yebta sumna haireglami aina nga asi polokpa tarabasu maham asi leiriba angang sing asina karimta lakna biro hairami matam asida jebna loina khangmangalami maham asi leiriba angang sing asidi maham asida miyoi ka phajanduna makoina angang sing asu laga makoigi group asibu yangkhonabagi honabo orangani haina khalami amuksu jebna sumna khalami ai hojikti maham asi nanthokuna chatpa ngamlaro haina khalami madugi sumatakta yebna maham asi laglibasi numit masing yamna jamlaglami amuksu mahaki makong asi naba farakladuna maham asi nanthokuna chatnabagi mahakna maham asi lamjin chukana chenu lerami tanja asina ching asi mathaktagi yebna cold drink amukta piro haiki banga asi laklami amuksu anga asina yebta sumna haireglami ai nanggidamak cold drink porokpa ngamdre hairami adubu jebna di anga asita sumna hairami nangna aigidamak cold drink poroktrabasu ai karimta khande nangna ai asibu maham astik lathoknabagi upaya amukta silu madugi simatakta maham asi leiriba nupi asibu maham astik lathoktuna akhoi humna yamna lapa maham amada chakhrasi nangbusu aigi chamangni khanduna ai nungsina yokpige hairami adubu anga asina di yebki waisistabada wakhal jamna harawduna yebta sumna haireglami hoi nangna hairiba sing adu aina mukta fanaba silake adubu nangna hairiba sing adudi maham asida oithokpadi yadong mande hairami tanja astadi anga asig manakta masam sangba yamna ngoksanaba nupa asi laktuna anga asi puduna maham astig chatkhirami numit asigi numidang asida jeb amadi nupi makhoini si kariuma kharabu chadu lerami amuksu jebna nupi sida sumna hairami aikugi city sida fajaba kya ama lei aina kariguma maham astig nathoktura chatpa tarabadi nangbusu aina hairiba fajaba sing adu loine jengangani madugi sumatakta nangna yasibu maham astig nanthoknabagi amukta sillu kariguma nangna maham astig yasibu puduna chatpa tarabadi nangbu nungaina aina thamgani hairami matam astidi jebki wahistabada nupi si noktu lerami adubu jebnadi mahagi camera asida kakriba makoigi city gi tongan laba fajaba sing asibu nupi sida loine yengalami yebna karige sumna tawribano haiba tarbasu nupi gi wakhalon asi hongnabagi oirami nongala matungna nupi asina makoi yum asidagi thokhi matam asidadi nupi sina kanna laurlami aduda jebsu nupi si kaidorobano haiduna yum asidagi chenthokku matam asidadi mamangi numita jeb ko wari chanagiba angang asi maki makhong makhud asi thori nolena punduna ching asi mathakta yandu lerami masina maram obana nupi sina jamna pakhaladuna angang asi ubda wakhan nungaitraduna kanna laudu lerami maduda jebna nupi sina kaptu leripsi fanabagi nang kakkono haiduna themjanu matam astadi nupi sina yamna sawduna jeb ki mamaida matin sichanduna mahang sumna hairami maham asi thokliba sing asi nangna maram obna loina thoklibani hairami aduda jebna mu nupi si wai sitabada mahang loina khangmangalami maham asi leiba angang sing asidi aina leiriba yamna luruba ko masig manungdagi tongan laba nupi kana pokhiba angang ata oirangani madugi sumatakta angang sing si maham asitagi karigi poklibano haiba tarabadi makhoi community si chawkhanabagi ni haibasi jebna loina khanglami amuksu jebna loina khanglami maham asi leiriba angang sing asina ai isa maksu ko masig manungda makhoi thajanbani maham asi leiriba nupi siga ikoi ni leminaraga makhoi community gi mi masing yangphanabagi angang poknabagi makhoi ni sinmana haibasi masig matung jeb asi sumna khalami aina maham asitagi hojik isa hingduna chatpa si oithokla haibasi mahang loina khangbangalami mataw asumna tawduna yebna wakhan sing si khandu lering matam astadi mahaki maningda leriba nupi sina yamna chawba umu faiduna mahaki makosi thomlaglami masina baram obina yeb asi maham asida wanthakirami asumna sum matam haukhibana tha manga gi matungi sinum akhoi du hulei matam asida yeb asi angawba amaga manaraduna nupi asi gi yum asi gi maningda leriba jorki polanga si manung lerami aduba tanja asidi ching asi mathaka nupi malaglami amuksu nupi asina yeb asu yengdu lerami masina maram obina yebna nupi si lauduna sumna hairami aibu maham astig amukta lathokpiu hairami adubu nupi sinung jebta sumna haireglami aina maham astig chattuna
ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯄꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯄꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯠꯄꯨ ꯀꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯇꯤꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯅ ꯏꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯝꯕꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯕꯤꯗ ꯖꯦꯞꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯞꯄꯨ ꯐꯥꯖꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯦꯞꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯞꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯞꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯖꯦꯞꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯞꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫